Ministériu Koordenadór Asuntu Ekonómiku sei koordena ho ministériu relevante hodi regula negosiante sira husi estranjeiru. Daudaun ne'e negosiante sira husi estranjeiru iha Timor-Leste halo mós atividade negósiu ki'ik sira ne'ebé mak timoroan sira mós bele halo, hanesan fase kareta no motór, suku roupa, no negósiu sira seluk tan. Nune'e Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste no timoroan sira preokupa ho situasaun ne'e, tanba konsidera lejizlasaun Timor fó dalan ba negosiante estranjeiru sira hodi hadau oportunidade servisu ba timoroan sira. Hatán ba preokupasaun ne'e, Koordenadór Jerál Ministériu Koordenadór Asuntus Ekonómiku, Jorge Rui de Carvalho hateten, mezmu Timor-Leste adota merkadu livre, maibé ministériu sei koordena ho ministériu sira atu regulariza negosiante sira husi estranjeiru. Konkorda ho CCI-TL analiza, tanba ne'e akontese duni, CCI-TL la sala iha Aileu, iha munisípiu balu akontese duni hanesan ne'e. Agora, CCI-TL nia analiza ne'e loos, ita ne'e mak ohin ha'u bolu threshold ne'e. Limitasoens husi nia atu tama mai. Agora, standar sira ne'e mak halo ita tenke tuur hamutuk. Tenke tuur hamutuk. Ita-nia nasaun ne'e problema ida mak ne'e, ita bolu malu ema seluk lalais de'it. Ita atu bolu malu tuur hamutuk ne'e, ita-boot sira mak imajina rasik. Ha'u mós la komprende tanba saida. Ne'ebé, ha'u hanoin ne'e loos duni agora. Merkadu livre, liga ba padraun ne'e ita tenke halo duni. Agora sé mak halo, MECAI labele halo mesak. MECAI labele halo mesak. MECAI tenke envolve setór hotu hanesan komérsiu, indústria, agrikultura, finansas, estatál rasik, por ezemplu, sira hakarak halo regras be dekonsentrasaun ba be podér lokál, karik sira atu halo hanesan, ekonomia ne'e sei jere hanesan, komérsiu ne'e sei jere hanesan, ne'e tenke integra. Ne'e tenke integra. Ohin ha'u dehan, tanba saida ne'e sai konfuzaun. Tanba lei sira ne'ebé mak ita komunga husi prinsípiu nasaun ne'e hamriik to'o agora la'ós ita mak halo. Lei ne'e ita selu de'it matenek-na'in sira. Desde tempu UN kedas. Ema estranjeiru mak halo lei sira-ne'e. Entaun, lei sira-ne'e mak agora ita halo review, atu bele amenda ka ou troka ka atu saida para atu responde ba ita-nia realidade. Diagnóstiku ne'e ita nunka halo. Ita halo ba mas halo hanesan fali be, halo hanesan halimar fali. Agora, nonu governu ami haka'as an hela, ho limitasoens lubuk ida ke ema hotu-hotu hatete beibeik. Para ne'e bele iha netik legadu esensiál ida ba preokupasaun públiku sira iha kompetisaun komérsiu. Ezemplu ida mak ohin threshold ne'e. Se ita bele trava ida-ne'e, ita bele halo, kria padraun ida para bele halo limitasoens estranjeiru, lokál, sira buat sira-ne'e, maibé ida-ne'e mós ita kontra ona prinsípiu sira ne'ebé mak ita hatán ona iha OMK ho ASEAN nian katak fair treatment ba ema hotu. Mas ne'e kan padraun. Ita bele aprezenta faktus katak ho kondisoens reál, ekonómiku, sosiál, jeográfiku, saida buat sira-ne'e, ho ameasas lubuk ida la'ós ameasas fíziku de'it, ameasa ba mudansa klimátiku, ameasa ba natureza, buat sira-ne'e, entaun Timor foti pozisaun ida hanesan ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e. Sira sei komprende, entaun fó tan tranzisoens to'o ita-nia ema prontu tama iha kompetisaun ne'ebé mak la iha limita. Mas agora susar uitoan, tanba ita loke derrepente, merkadu lokál ne'e tenke hasoru dezafius ou lakunas ne'ebé mak bele dezanima ema hotu. Ida-ne'e mak sai hela diskusoens MECAI nian ho liñas ministériu sira hotu para atu haree hodi di'ak, labele prejuízu fali ita-nia nasaun, ita-nia ema rasik. Antes ne'e, Diretór Ezekutivu SERVE-IP mós hateten, lejizlasaun Timor-Leste mak fó espasu ba negosiante estranjeiru atu mai halo atividade negósiu ki'ikoan sira iha Timor. Tuir dadus husi tinan 2013 to'o ohin loron, estranjeiru hamutuk 5360 resin mak rejistu iha Unidade Rejistu Komersiál SERVE-IP atu hala'o negósiu. Ekipa kobertura, GMN.